Oke guys, hari ini kita mau ngevlog deh santai sore-sore. Sekalian cari bensin. Nah, ini gue mau ngevlog, tapi sesuai request kalian semua. Apa? Coba jangan pakai muffler. Kita coba tapi kita bukanya di depan ya. Jangan di depan rumah, itu mah naon berisik guys ya. Nah, kita buka di sini deh, kita coba ya. Kita pelan-pelan kita buka dulu. Kita buka. Kita lihat dulu nampaknya seperti itu. Ya kan, kayak megaphone wannabe. Oh, suaranya bro, gila suaranya. Mantap banget. Apa kita ganti megaphone aja nih? Jadi kurang tarikannya. Biasa aja tapi nggak terlalu berisik, masih bisa didengar. Karena emang suara gesek itu memang nggak cempreng banget ya. Mau pakai knalpot mau enggak, emang karakter dia kayaknya memang nggak tipe-tipe yang wah. Kalau R6 mungkin diginiin bah, no kecot itu. Indah banget suaranya. Gue merasa jadi kayak nggak ada tarikan. Free flow.
Asik, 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 asik suaranya. Tapi emang beneran biasa aja suaranya, gedean R6 pakai megaphone. Seratus ya? 100. Kenapa? Oh.
Bibit ya, langsung aja. Tinggal aja, masih kosong kok. Iya nggak apa-apa. Mbak, hapus yang mana ya? Yang kuning. Oke. Kasih ya. Baik, Mbak. Lanjut. Tapi tetaplah enakan kita pakai knalpot, enakan pakai arrow. Jadi ini selanjutnya pure sound aja lah, biar kalian menikmati.
kepanasan, nggak begitu ngaruh. Nggak tau lah apa resikonya kalau pakai kayak ginian. Aku tidak paham juga.